Kardom don marli, non kevangji Matijong achiklo tarik 20, niphai tarik 20 arni, Karbi Anglong YouTuber meet up do-i, athai labangke Education Park, ladak Diphu matlo. Lapen pining an abangke ingdeng pho kechoklo don marli, YouTuber meet up, lasi anuttin ta hedi YouTuber, Karbi Anglong YouTuber do-an atum ta, mane tangka maha pidun-etnoi. Ilitum sop ta chetong-etpo, games kapathu ta ho, pipini lahai kethek pon dobon, alangli Thengtom Tisso abang. Lason kethek pon thek apot alangliphan ta choro-ikpiklo. Lata ningkan abang hedi Koka alongsi pathek ponlo, halaso amoi abangke nelitum ko-anlo kachirung ke inut pen 500 si kachirung. Lapen pining ningkan 2024 aningkan abangke, pining abangke tangka kachirung anta mane komhek, mane 200 nat pining abang hedi. Lapen pining me tangka chirung na komhek mati di, lasi anuttin ta pidun-etnoi. Anuttin pidun-et pen mane chetong-etnang. Anuttin ta pidun-etpo pusi ning chethelo, lapen chetong-etpo pusi ning chethelo. Lasi kadokave ta Karbi Anglong YouTuber atum anta mane dome thakme, kurvangthu de ho, kardom de ho.